Paunak a lian 12. Pilna a deihte kithuhilh ding ut uh a, kitai ding ut lohna pen haina ahi hi. Mihoihte in Topa maipha ngah a, siatna a gamtate amah in a mawhsak hi. Gitlohna in lungmuanna piangsak lo a, thuman mite lungmuang takin om uh hi. Zi hoih pen a pasal minthanna le lungdamna hi a, a pasal a maizumsak zi pen a pasal adingin a dam thei lo guhnatna tawh kibang hi. Thuman mite in a kilawm a kituakin hong bawl a, migilote bek in hong khem nuam hi. Migilote thugente mi thahnopna bekbek hi a, midikte thugente in lauhuaina sunga om mite a honkhia hi. Migilote in sihna tuakin cimang a, thuman mite nungta in khang kizom hi. Mipilte kiphatin kipahtawi a, mihaite kineu et hi. Nektawm ding nei lopi in milian bangin omna sangin nuntak nading na semin mi mawkmawk hihna hoihzaw hi. Midikte in a gannote hoihtakin don a, migilote in a gannote bawlsia hi. Nakpi takin lokhote in an hau a, man nei lopi in hun beisakna in haina ahi hi. Migilote belhmun muanhuai pen leikhal bangin kitamzan a, mihoihte zung kip tawntung hi. Migilote in a zuau genna uh awkpih a, thuman mite buaina tawh kipelh hi. Mite in kamhoih pauna hangin thaman ngah uh a, a sepna bangun zong thaman ngah uh hi. Mihaite pen amau mah thuman kisa tawntung a, mipilte in mi thugenna ngai nuam uh hi. Mihaite in a hehna uh langsak pah uh a, mipilte in a hehna uh ip zo hi. Thuman mite in thutaktak mah gen uh a, zuaute cite in khemna thu bek gen uh hi. Ngaihsun lo a kampauna in temhiam bangin mi liamsak thei a, mipilte kampauna in tua bang liamna damsak thei hi. Thuman genna kip tawntung a, thuzuau genna tomno sung bek kimang hi. Thusia ngaihsunte lungkham uh a, thuhoih vaihawmte lungdam uh hi. Thuman mite tungah thusia tung lo a, migilote lungkhamna tawh kidim hi. Topa in zuaugen mite mudah a, mi citakte tungah a lungdam hi. Mipilte in a theihna uh im khinkhian a, mihaite in a haina uh pho laklak hi. Mi thanuamte vanglian a, mi thadahte sila suak hi. Lunghimawhna in lungkhamna piangsak a, kampau hoih in mi lungdamsak hi. Midikte in a gamtatna uh telet a, migilote a gamtatna un lampialsak hi. Thadahte a tup tung ngei lo a, a thanuamte in a deih ngah hi. Mi thumante gamtatna in nuntakna piangsak a, mihaite gamtatna in sihna piangsak hi.